Hagajing lekai Indian Premier League hapring ke Lyngngoh Super Giant Persia ke Kolkata Knight Riders. Haba pai syang lekai lekai ke klub Jong Shahrukh Khan ke KKR kadang peteng ban khur ke 6 job. Hadien bagalala ban limsuk ya ke LSG da pra weekend. Baling bang lekai job ke KKR kadon haga kerdan ke baar haga meet ya Kane point. Hagawai par ke lekai Indian Premier League hapring ke Chennai Super King Persia ke Mumbai Indians. Hagan ke lekai ke Ken Hun Jong Mahendra Singh Dhoni ke CSK ke khur biang ya ke 6 job. Hadien bagalala ban lim ya ke klub Jong Mukesh Ambani ke Mumbai Indians da ar run. Pada hagan ke lekai urang lekai baken sai Jong ke Mumbai Indians Rohit Sharma ulala ban kamai hadu Shispa San runs. Hagajing lekai Indian Super League hapring ke FC Goa Persia ke Chennaian. Habo pai syang lekai ke FC Goa ke lala ban lim suk ya ke Chennaian da Saul lakawai. Baling bang jing job ke FC Goa kadang don jingkermen ban yorung syaga semi final lada ke mohon bagan ST ke Syarem haka Mumbai ke jing lekai bakhadu jongka hagan ke Samoi. Haga jing lekai Serie A hapring ke Sassuolo Persia ke AC Milan. Pada hagan ke jing lekai lawan ban Saki rengkat baru rang lekai bakensai barim jongka AC Milan u Ibrahimovic. Habo pai syang ke jing lekai baro artli Ken Hun kia khai tamar lai gol hadu bukut jong ke jing lekai. Per ke jing lekai hapring ke Inter Milan Persia ikat Cagliari. Hagan ke jing lekai baro artli Ken Hun kia khai tamar ar gol. Haga jing lekai Premier League hapring ke Liverpool Persia ke Crystal Palace. Haba pai syang ke jing lekai ke Liverpool kelamat ke 6 rem halayin. Hadien bagala syak pelim hakmat ke Crystal Palace dai Waylanot. Badia ke sigol jong ke Crystal Palace layo ban tap Lyngngoh we berachi haga minit ke bakat sau. Haga wei par ke jing lekai Premier League hapring ke Arsenal Persia ke Ken Hun goalkeeper ke Argentina ke Aston Villa. Haga ke jing lekai baro artli Ken Hun kia khai klem la bat khijar haga kela step badai haga kela bit kata haga minit ke prap sau Lyngngoh Bailey ke Aston Villa ke layo ban tap ke gol ke Lyngngoh haga ke jing lekai. Batang Hadien lai minit kata ke minit ke prap nyau Lyngngoh Watkins ke Aston Villa ke layo ban tap ke gol ke baar. Baling bagi ke ar gol ke Arsenal kelamat ke 6 rem haga ke jing lekai. Baling bagi ke 6 rem ke Arsenal kadang ne ke kerdan ke baar ke mi Kane point haga ba ke Manchester City kadang bat ke kerdan ke Lyngngoh. Haga jing lekai Bundesliga hapring ke Leverkusen Persia ke Werner. Haga ke jing lekai ke Leverkusen kadang pen i ke jing Kleinbor ke Jongka Mynta ke Samoi. Hadien bagalala bat limsuk ya ke Werner hadu San lanot. Pada haga ke jing lekai Florian player Jong ke Leverkusen layo ban tap hat-trick. Haga bau layo ban tap haga minit ke ban riu peu pra peu lai bat haga minit ke kendai peu. Baling bang ke jing job ke Leverkusen ke layo ban rak lupai ke Namlahduh Jong ke Bundesliga haga baga tam hadu kan riu poin ya ke Bayern Munich ke bawan haga kerdan ke baar. Bad gani ke deru ke sin ke Lyngngoh haga kana Jong ke klub ban yora ke Namlahduh Jong ke Bundesliga.